Jotono no sari kaham. Tini ang kwdwkma salni yagulo haino hai Facebook live o ma phaibikha. Facebook live o phaimani karon hwnkhe oro kebono sejanani bagwi bo ya, keboni kok phiroknani, kebono majra bernani aboni bagwi phaimani ya. Tamo hwnkhe kwdwkma sal chwng choba khlai laikha, dophani bagwi choba khlaikha. Chwng choba khlaimani bisingtwi tini sak jora chwng kwbangma success tubuibo mankha, tei chini bwskango chini thinangni bagwi chini teibo kwbangma choba khlaijaknai bakibo tongkhu. Hinba o jagao kok khe hai se, ano kwbangma bororok text khaikha, dara tangwi siring tong, tamo agini hai nongkhorma nukya ba agini hai tamo kokrok samani nukya, amo hairok kwbangma kok samani bagwi ang teisa haino hai chini o dopha bai ba chwng je tabukni o jora hwnkha khe social media ni jora, social media twi phano chwng je kwrwnglai tongnani, a kwrwnglaimungo kiphilwi phaiphimani se. Tini ni o jorao chwng kwbangma borok bai swngjago ba kwbangma borok ano text rok khaio, Messenger o, WhatsApp o text khai swngo, tamo nongni choba tamo wngkha ba nongni Greater Tipraland tamo wngkha, nong Tipra Motha tamo wngkha, kwbangma borok swngo, tangwi siring rok hwnwi. Khe aboni kok sanani thwngkha khe ang o kokno sanani nainai je bebaknino jora tongo. Bebaknino jora tongo. Chwng tungphla lainani jora tongo. Jorao kwchang kwchang khe tongnani jora tongo. Jorao bo chwng ekdom kaphra lainani jora tongo. Jorao ba kisisa naichomwi tongnani jora bo tongo. Hwnkhe abo hai kheno buini tamo motamot abo le ang saimaya. Buini uansukmung tamo abo ang saimaya. Ani uansukmung ba ani naharmung hwnkhe obo haino je chwng Tipra Motha eba Bubagrano logi rilai thani o. Bubagrano chwng logi rinani bagwi kwbangma bororokno chwng tabuk kebo ba MDC wngkha, kebo ba MLA wngkha, kebo ba EM wngkha, abo hai kheno kebo ba birodhi dolni neta wngkha, kebo ba zonal chairman wngkha, kebo ba sub zonal ni chairman wngkha, abo hai khe kwbangma kebo ba VC ni chairman, member, abo hai khe kebo pododari kwbangma no wngkha. Tamo khe chwng jorao nugo, chini dophao kaisa koilaimung, sejalaimung, abo belai kheno chaya, a kokno se ang kwcharnani muchungo. Chwng bai chwng yak tolwi tisalainani, abo se chini leadership eba chini dophano hamjakmani tongmung. Ang o jaga sejanani thangya kebono phano, tamkhe chini koyekta swlaijakmung chini dophao nangwi tongo o jorao, a kok si. Chwng nai naikha hwnkhe nugo je chwng bai chwng sejalaimani, chwng bai chwng naslelaimani, chini bisingo o niti no chwng ma swlainai. Chini niti, chini borokni niti hinkhe abo hai wng tongkha je, chwng jotono khakla bui dopha, dopha, dopha hwno. Ang kuno nirdisto o chini party kaisani kokno sanani thangya. Chini dophani raida, chini dophani tongmungni kokno se ang sanani naio. Chini dophao chini obo hai raida wngwi tongkha je jotono dopha, dopha, dopha hwnwi khakla bui phainai, kintu paithago achukthai manmani yagulo hwnkha khe dophano pogwi thango. Nono ano logi rinaino pogwi thango. Ang kwbangma jorao no sama khnakha. Hapung takara tangna phuru khe phaidi chalairok, phaidi, phaidi bayarok, phaidi. O mala phang gwnang tan chana phuru khe thani chwrairok, thani hwnjakma hai abo hai kwbangmano wngwi tongo. Kwbangma bororoknino bwkhao tabuk dukho nangjak. Kwbangma bororoknino bwkha bai tongmani jora. Phiya ang borokno bo kok kwcharnani muchungo, khajani takhuk tei bukhuk song kha ta baidi. Chwng bo haino choba khlai phaikha, tabukbo khlaino tongkhu. Tini ang chini takhuk Prosmit no bo nukha, bo bo YTF ni central ni working president. Hinphano bini nok nukhungni bagwi bo bini nangkukmani samungno bo khlaikha, ang bono paiphlaiya hambai rwo. Ang baithang bo obo haino, ang baithang bo obo haino, ani bo haino, chini borogo obono jottoni chaya kuk hwnkha khe. Chini borogo tamo hwnkha khe, chwng bai chwng bahai khe ang nono hamya swnamwi ang da saka kaui man. Ang ani kokno uansuk thani o se chwng dera laio do. Chini kokno chwng thansa khe uansuk kha hwnkhe kebo deraya. Je swkang kasogwi tongnaino dagarwi rohordi, aboni pore je saka kaui thangnai yak tolwi tisadi. Abo hwnkha khe tei kebo bailaina nangya, kebo kheklaina nangya, ar chini dopha bebakno hamarini lamao thangnai. Phiyaba ang nono kuno mote nini logi naui, nono kuno mote ang logi sanwi, poja twi suruwi, toniwi, thaio sogwi baimani poreo nini ani pojano pogwi thangkha hwnkhe je nono lairi rohornai bini bo kha dunai, je lai thangnai bo to khom khom wngnai, phiya only 5 year ni bagwi. Only 5 year ni bagwi hamari mannai, phiya o 5 bochor eba 5 year ni ba bisibani hamari saichung nanani thangtini dopha tai 25 bochor kwlwgwi thangnai, a kokno se chwng uansuknani nango. Kwbangma borokno practical bai actually bukhukni kok kisa belai khe phellaio, hor bai sal phellaio. Ani le ang sao, kuno bolai samani kok ya, puilani simino sawi phaio. Bubagra jephuru Congress tongo, Congress o logi rwi kha Bubagrano. Bubagra aroni nongkhorkha, aboni pore NGO swnamkha, aphuru bo chwng logi rikha, ang simi ya, chwng hai abo hai kwbangma logi rinai tongo, ang jotono bumung khui sanani thangliya. Hwnkhe logi rilaikha chwng, logi rilaio, o logi rilai twtwino a jorao chwng je jani je samung tangwino khlai laijago phiya. Kwbangma jorao chwng nugo, o election gana kha hwnkhe rang gwnang nangpho, vote o bachanai hwnkhe abo hairok chwng khnao do. Rang gwnang nangpho, gari gwnang nangpho, educated nangpho, koto kisu abo phu sima kwrwi. Phiya choba khainani phuru hwnkha khe, andolon khainani phuru hwnkha khe, jotto jagao no gari gwnang, gura gwnang, rang puisa gwnang nango hwnkhe choba khaiphuru kwrwirokno logi ta sanchidi. Ang khe obo kaisa kwrak kok sanani muchung kha. Chini bororok bukhugo jorao choba khlainairok phan beli thango, a kok khna khe. Nwng choba khlai tongtwtwi a kok sajak kha hwnkha khe jorao phan beli thango. Choba bo khlainai nini nok nukhung samlogwi bihik bwsano kanmung chumung kaham khe riwi maya, nok nukhungno kaham khe thamugwi manya. Kwbangma tongo chini obo hai tabuk Tipra dophano hamjagwi, o dophani bagwi nok nukhung samlogwi maya twtwi phano dophani hwnwi khna kha hwnkhe, Bubagrani bumung khna kha hwnkhe nogo achugwi tong manya. Phiyaba jorao belai swkwlwkjakma bai, belai satok tekto rijakma bai joto borok soimaya wngsugwi thango. Aphuru kano kheklaimung phaio. Kheklaimung phaimani jorao chwng chini bororokni bukhugo ang khnao prai jorano. Thangtwngla borok koyekjon sitbwla. Bong dolo bisi kwrwi. Borok thangphano kunu wngya. Abo hai hinlai thini o chwng jeswk mansak khoroksa tei khoroksano bujogwi narwklainani, khoroksa tei khoroksano chwng bwswk jora hamjakma bai bono gwdalwi narwgwi man, abo se chini chaitokmung tongnani nangnai. Abo khai ani bektigoto motamot phano hinwi mano. Chwng kwbangma bodol baimani karon nainai di, koyekta bodol baimani karon ang je muitu mansak ba ani observation ni kokno ang sai khna rinai, jotono thik nai abo haiya. Ani observation o je kwlai kha, ang ani mantwi jora twi ang abono research khai nai kha. Chini dophao tangwi jorao kuthumui phaio, thansa wngwi phaio, teisa bai thango, teisa kuthumu, teisa bai thango, teisa kuthumu, teisa bai thango, tangwi wng. Tamoni bagwi ang karon naituk thini o, ani karon naituk thini o le obo haino mankha je, o jagao chwng Tiprasa hinphano, Tipra dophani bwsa Tiprasa hinphano, o jagao tabukbo chwng gut khalaijak tongkhu. Jesa bodol phano khaidi, gut khalaijak tongkhu. Bujina, gut khalaijak bolte groupism. Groupism no swbai maya khai ba o gut khalaimano khagwi manya hwnkhe. Tabukbo o jaga chwng motha kaisa, dopha kaisa hinlai phano se chwng tabukbo title base khaiwi, hodano base khailaiwi tabukbo chwng gut khalaijak khu. Bo Tripura, bo Debbarma, bo Riyang, bo Halam, bo Molsom, aro bo kaisa gut khalaijak. Aboni bisingo se dol kaisa, bodol kaisa khalai thani o bo haino, aro bo haino homuk khe homukni bodol phu, homuk khe homukni bodol phu, bo hwnkha khe o agini kwcham INPT ni bodol phu, bo hwnkhe Mothani bodol phu, jotono thansa hinphano a kok tongkhu. Bo hwnkha khe bo tabuk suppose romdi kubuni party o hinphano bo khe Jitendra Bahini phu, bo khe Manik Bahini phu, chini bisingono obo hai bisi wngwi tongo. Congress khaibo bo khe Birojit Bahini phu, bo khe Bormon Bahini phu, bo khe Rangkhol Bahini phu. Chwng bai chwng kwthalai maya. Chini o bo abo hai kwbangma sabo khe bo sakani CM ni bodol hwnjaknai, EM ni bodol hwnjaknai, MDC ni bodol hwnjaknai, o Paritosh ni bodol hwnjaknai, Ratish ni bodol phano hinjak kha. Abo hai khe hinlai chwng tabuk bo gut khalai tonglai kho. Abono chini bagwi swraimung kotor hwnwi ang le kha khlaio. Abo je dino chwng khibiwi manya sak jora twi chwng kuno din phano dophani hamkraino uansugwi manya. Tinini sal jorao kwbangma chini bororok musu laimani thaklaiya. Khoroksano bahai khe hamya khiklaiman abo thaklaiya. Kisisa da majra man, majra bernani bagwi abo se chwng naituk laio. Tini nwng ano naitukma hai, ang bo nini thani kwbangma majra mannai. Jotto boroknino kebo perfect kwrwi o ha sakao. Kebo perfect kwrwi. Jotto dormo sastro phano porinai di. Elembago swijak tongma hai, "এই জগতে সকলে পাপ করিয়াছে এবং পাপের বেতন মৃত্যু। ধার্মিক বলতে কেহ নাই, একজনও নাই" hwnwi sao bole. Khoroksa phano perfect hwnwi kwrwi. Tamo khe chwng jodino swkangwi thangnani hwnkha hwnkhe chini jottoni thani ono kaham bai hamya tongo. Nwng hamya naituk khai hamyano mannai, kaham naituk khai bini thani kaham mannai. Tabuk nini naituknaini thani o si nwng kaham da naituk naki hamya naituk? Sara bochor, sara jibon lengpro sugui khai phaiwi kaisa hamya mankha hwnkhe abono no yokhak mang, a kokno mang yokhak mang, a kokno mang yokhak mang, chwng kwbangma leader kaham kahamno swkwlwgwi khibi rw. Abo chini society ni bo kaisa chaya, chini civil society ni bo kaisa, ar tei khoroksani kok khwnama baino, "O omuk ba ahai si wngkha pu bwle, omuk ba ahai si pu bwle," hwnma baino, "O omuk tei khoroksano saka, omuk ba ahai si pu bwle, ahai wngwi si, ahai wngphu bwle," hwnwi salaikha. Kintu bini kubui tamo, abono naituk yaui bini bwkha swbaiwi chwng kwbangma leader kaham kahamno kwmakha. Phiya ang le tabuk bo sao, swkang bo saui phaio. Ang masaui bo, ma nwngyai bo, dukho, kosto, birman, biyal jephuru tongwi bo ang kwthang tongsak jora twi bubagrano logi rinani hin phaikha, logi riui phaikha, logi riui tongo, logi riui no thanai. Jorao chini borok rokni musu laimung tamo ba? Ang le tabuk bo kuno abo hai ani thani musumung kwrwi. Kubui kok jeta ani dophani ani takhuk song. Agi bicycle tongmani tabuk bike bai cholimani nukha hwnkhe ang khusi wngo. O ani takhuk bicycle bai tongmani tabuk bike bai choli mankha, bini nukhungo tei kisa hamari phaikha. Ang tongthogo. Bini nok bera tongmani tin nok wngkha, ang teibo tongthogo. Bini tin nok tongmani bo building nok swnamwi mankha, teibo tongthogo. Bini auto tongmani gari wng phaikha, ang teibo tongthogo. Phiya chini dophao kwbangmano abo hai tongkhu. Dress kaham, kisa dress kwtal chummani pojonto si, ba, boroni nahawi, boroni chayao dress kwtal paikha na. Hinjago jorao obo hai pojonto. Ar dress kwcham kanwi nongkhorkha hwnkhe bo, "O, obo si neta phu. Obo si neta phu, dress si naigadi leta peta." Kwtal kankha hwnkhe bo hinjago. Hwnkhe borok khoroksa amswk khe hinjagwi sajagwi bahai khe bwkha ragwi tongmannai. Joto bororok chwng hai wngsugwi manya. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song nongni thani o bo a sisamung tongnani nango. Nongni thani bolte chwng jotoni thani no ang koyu. Ang jotono no koyu. Ani le tabuk sak jora twi kebono swklwgwi kasanani abo hai naharmung kwrwi khu. Mansak jora twi ang dagarnai, ang je jagao bubagrano tonio, ang a jagao no tongnai, bubagrano logi riwi tongnai, dophani bagwi mansak jora twi ang kosto khaino tongnai. I tongo, kosto tongo. Tangwi hwnkhe jorao kisisa kaham nukphuru hwnkhe kok majra bellaiyo ba. Tangwi hamya jora khe khobor nalaiya. Nadi, hamya jora bo khobor nadi. Chwng bai chwng aswk se kwrwngwi tongo hwnkhe hamya jora no bo khobor nadi. Tini kwbangma leader rok tongo, kwbangma leader tongo. Bwsani school fee rimiya, bwsani hostel fee rimiya. Dophani bagwi khapurmang khapurmang nijini je tongmani sompot rok, nijini je tongmani je ajimung lama rok bondo wngwi tongbaikha. Belai biyalo tongo, tekto tongo, kosto tongo, saya. Ang simpli nanan bagwi saya, ang nijebo tongo, i kosto tongo, kunu bepar ya. Tobo tabuk siring khe naichomwi tongra khu. Kubui kok jeta, tangwi siring khe tongmani, siring khe tongmani ortho obo ya je chwng bubagrano yakarwi thangkha, ang bubagrano yakarwi thangkha, mothano yakarwi thangkha, dophano yakarwi thangkha, abo hai ya. Siring khe tongmani ortho obono naichomwi tongo. Bo kaida bai tei waisa choba khlainai. Jephuru dophani bagwi choba khlainani nangnai, teisa nongkhor phinai changori khaui. Tabuk belai kosto birmano tongo, chwrai rok chwng hostel rogo rijak, tabuk ani je main income source agi rubber raui tongmani, dophani bagwi khapurmang khapurmang rubber ranani jora maliya, buino yapharwi marikha, aroni income bondo. Amotwi bari khaio, ang nije kaio norok nukna. Ang nije khlaio, ang porishrom khlaio. Ani bosoro amotwi ang nije khlaikha hwnkhe bosoro kom phano 1 lakh 1.5 lakh mano. Abo bo ani bondo wngwi tongkha. Aro o dophano hamjagwi hinjak thini o jora bui bai musumung manwi ani amotwi bari o sokjagwi rijak kha, taklai 70% amotwi kham thang kha. Aboni bagwi tabuk siring khe naichomwi tongmani hinkhe ani nok nukhungno swkang bachi rinani nangarao, nok nukhung bachi rikhai se ang dophani bagwi bo choba khlainani. Ani nok nukhung se thik khe narwgwi miya hwnkhe ang dophani bagwi bahai khelo choba khlainai ba. Sudu ani kok ya obo, obo hai kwbangma chini dopha bo, chini dophano hamjaknai kwbangma leader rok tabuk obo hai situation o kwlaijak, aboni bagwi chobani bagwi phan maya hai bo wngwi tongo. Ang bektigoto lo obo haino wngwi tongkha. Dophani bagwi je choba khlainani tini majra berjak thani o bo jora o bwkha baio. Tamo khe ang bale baiya, ang o kokno no muitu khlaio. Tamo hwnkhe je chini kha baijak, chini khajani takhuk tei bukhuk song, chini sikla rokno, chini youth rokno bo ang kokno kwcharnai, norok kha le ta bai di. Tamo khe nangkukmani bagwi, nok nukhung cholinani bagwi jani je samung phano khlai sokga di, naichomwi tong di. Tamo khe chwng kaham hamya basiwi nanani chini tongo, odhikar tongo. Chwng nangmani jorao teisa choba kotorma khlai lai phinai. Ang thasingo samani je chini bodol rok chini dopha o tangwi kesa kereng tangwi kuruk lai. Kuruk laimani karon ang research khai naimani. Swkango naidi TNV wngkha, aboni pore o IPFT, aboni pore o IPFT, TNV, Gonomukti, amo hai khe tinta bodol milikha, ang pogwi tongkha kisa do. Tinta bodol miliwi naikha je o TUJS, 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 hwnkhe aboni pore o IPFT, abo hai khe tei kaisa tinta bodol ang kisa pokma hai wngwi tongkha. Watwi ayang nobar pherang bo gurung gurung wngmani bai nogo live khaina tongmani khaimaliya. Hwnkhe abo hai khe naikha, phaidi chwng tabuk thansa khlai lai siwano, thansa khaiwi kaisano bumung rilaiwi chwng choba khlai lai siwano dophani bagwi hwnwi. INPT bumung rilaikha. Jotono sacrifice khaikha, IPFT bo sacrifice khaikha, TUJS bo sacrifice khaikha, bumung rilaikha INPT. INPT hinwi chengmani pore o, abo just ano nakar di, norok ani kogo chajakya tongkhai, ani research khai tini o ang samani se. Abo hai khe phaikha, thansa hwnwi phaikha, thansa hwnwi phaibo tamo wngkha a jagao nukha, chini INPT bodolni bororok, chini TUJS ni je phainairok no si chwng swkang ma swnam granai hwnwi abono abo gut khaklai jao kha. INPT wngtwtwi no a jagao teksa IPFT ni phainairok bo haino wnglai jao kha, tamo hwnwi chini IPFT ni phainairok no se chwng platform ma riganai. Hwnkhe bobo bini no sotono, bobo bini no sotono kha kheklaiwi a jagao kha kheklai tani o khoroknwi khoroktham nongkhok ang khe aphuru, hai, khorok khoroktham sibla bini dolo kuno wngya. Khorok khoroktham sibla bini aro. Hwnwi abo hai khe sak nangya wngmang, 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 tei waisa haino hai khuruk bara bai thangkha. Abo hai khe thangnaio tei waisa haino hai IPFT choba kotor khlaikha. Choba khlaimani yagulo jotono dophani bagwi hwnwi aphuru party no hwnwi chubaliya. Ang short khe no sana thangnai, belai lok thanai, am bagwi lahar kasu laikha. Khamtingo lahar kasu thani o 10-11 din lahar kasu thani o jotono logi rilaikha. Abo hai khe government tubukha, BJP IPFT sorkar khaka. Sorkar khamani pore tamo wngkha, khoroksa tei khoroksano sak nangya wnglai jaokha. Dolni bwkha khegwi, swkango jephuru choba khlainani phuru je bororok belai choba khlaikha, borokno pokbaiwi je phutrung phatrang wngnairokno sakha. Aboni pore o aborokno sak nangya wng thangbaikha. Borok bwkha baikha, bwkha bai nogo asukha, nogo asukma jorao borokno teibo majra silkha. Chini bodolo obo hai, chini dophao obo hai tongmung, abo belai kheno chaya. Kuno karone siring khe asugwi tongkha, mane no bo samung chaya khaima bagwi se siring asukha. Abo hai rok salai khe bini bwkha dukho nangkha, bini logio tai 10 jon tongo, a 10 jon ni logio tai 20 jon kwrwngjak tongo, a 20 jon ni logio bini family o kwbangma voter tongo. Abo hai kheno khoroksa tei khoroksano sak nangya wnglai thani o, o bobo nongkhoi thangkha dol birodhi, are kari si rohordi, bini logi khorok bwswk tongba, hwnkhe bono bo kari rohorkha. Are kari rohordi, bono bo kari rohorkha, bono bo tikhlai rohorkha, bono bo sak nangliya, bono bo khuk nangliya, wngthini swrwng belai pai thangkha belai. Aboni bagwi tabukni o jorao, ang o jorao koinani muchungo, please, chwng bai chwng bujilaiwi, khoroksa tei khoroksano saktar laiwi, khoroksa tei khoroksano chwng yak tolwi tisayawi, nono ang swklwkna naikha mane no, nono swklwgwi ang kasana naikha, ang srapsani bagwi kawi mano, phiya ani thinang pura baikhrubwi thangnai. Ano swklwgwi nwng kasaka, srapsani bagwi nwng kasawi mano, phiya nini thinang baikhrubwi thangnai. Nono ang phan riwi dumkhai, nwng ano phan sotonwi yak tolkhai, abo hai khe nwngbo raknai, angbo raknai, chwng chini dopharok ragwi bachanai. Tabukni o moment o ang abono sao, swkangni je bulni hoite chwng sikha nanani uchit. O jaga tai chini obono se ma swnamnai, chini je songothonni phainaino se chwng platform ma rigranai, aborok hai hinlai kha hwnkha khe, o chini chini hinwi gut khaklai thani o chwng bai chwng khaklaijak twi wngwi thangkha hwnkhe no chini bainani jora bisi nangya. Chini bainani jora bisi nangya. Srapsa si songchanani belai kutuk, songchanani belai kutuk, phiya swbainani, bai thangnani srapsa jora nangya, srapsa. Nwng o kasrok, garini kasrok swnammani, swnamphuru bwswk kothin wngkha na, bwswk kothin wngkha swnamphuru, kintu nwng gusi phungsa bai riwi swkagwi ri rohormano swbainani aswk jora nangya. Aboni bagwi ang khajani takhuk tei bukhuk songno koio, phaidi, chwng bai chwng sabo kebo kha kheklai tongo hwnkha khe, kha pengya wngwi tongo hwnkhe, chwng bono majra berwi khiklai toniyawi, tamoni bagwi abo hai wngkha hwnwi chwng chaitok laiyanw. Kwbangma borokno sao, pot kotor ya samung si kotor hwnwi. Practical o thani, practical o thangwi naikha hwnkhe, nugo pot mayani bagwi se ang party phuru thangliya. Khailai di norokno. Ja khainani khailai sidi, norokno pot nalai sidi. Abo hai hwnwi bo bainai tongo. Aboni bagwi practical bai theory belai kheno hor bai sal pherjak. Hor bai sal pherjak. Phiya kosto khai phaikha. Baksa baksa bororok sakha hwnkhe sao, "Bo si motha cheng tiphu, ahai tiphu, irai phu." Bengai laio. Bengai di takhuk song. Phiya obole kubui kok, bubagra bai chwng puila chwngno chengwi phailaijao. NGO khai phaiphuru belai risk twi chwng samung khai phaikha. Belai risk nakha. Bo bai bwtharjaknani, toktharjaknani hinkha khlai phaikha. Kuno pot kwrwi bile. Kuno pot kwrwi, pot sarano khlai phaio. Aboni yagulo phaikha, election laikha, ADC election laikha, biko candidate maya hwnwi bo nongkhoi thangya ko bile. Assembly election laikha, MLA ni candidate maya hwnwi bo nongkhoi thangya ko bile. Swkango tongo, tabukbo tongo, thinangobo tongnai. Tamo khe norok nangphuru, choba nangphuru, chwng chobani bagwi tiyar wngnai, tabukle nukhung ma choligranai. Nukhung ma choligranai. Bubagrano belai kheno hambai ma rio, bubagra aswk khe jotono naikolwi twidulwi tongmani bagwi. Jorao chwng, chwng bai chwng si kheklai mano. Bubagra khoroksa le koijon borokno thamoknai, aboni bagwi thamoknai nwng ang si wngnani nangnai. Tini bubagrani mung bai, bubagrani hamari bai chwng jotono tini kuno na kuno platform manwi tongwi mano. Phiya nini ani bo chaitokmung tongnani nangnai. Bubagrani hamari tai ani sakni hamjakmungni hamari abo wngkhai se chini success phainai. Haiya khe chini belai kheno thinang kirima singchao tongo. Ang le uanajak si kubui kok jeta, ang le uanajak si. Tabukbo jora tongkhu, o jorano romwi narwgwi manya khai. Tabukbo chwng bai chwng gwdalwi manya khu hwnkha khai. Tabukbo chwng bai chwng khaklai tongkhu. Ta bo youth, bo mother songothon, bo TWF, bo ahai, abo hai khe chwng jodi khaklai tongkhu hwnkha khai, kheklai tongkhu hwnkha khai, chini thinang belai kirima singcha. Belai kirima singcha. Belai uanama singcha. Aboni bagwi ang tini kwdwkma salni yagulo tini haino hai Facebook live o ma phaikha. Ani kokrogo kebo chajakya wngwi tongkhai norok ano nakardi. Tamo khe ang kwbangma kok sanani tongo hinphano aswk kwbang to sana thangliya. O jaga ni bisingono norok je bujinai bujina hodi, ani je satai ang saka, norok je chajakmano yachagwi nadi, je chajakyano khibiwi rohordi, tai bwskangni bagwi chwng yapri selaiyano. Ar nangkhai bwskangni salo teibo kwbang kok salainai, bubagrano bo hambai rio, malainai, bo bai bo malai kok salainai chwng, malai kok salainai, aboni pore bwskangni yapri senai. Tamo khe tatal bai le pale paijakya ang. Ang obo jora le ang guarantee ri sao, tatal bai le ang paijagwi manya, ani nok nukhung wngkhe bo kothor kwlaiwi nok rok pajak, tin nok rok pabaikha, nogo twi kwlai tongo, hinphano ang kuno wngjakya. Ang kubuio tongnai, tatal bai le ang paijakya. Ang bo tatalni lamao thanani hwnkha khe tini ang bo haino building nok malik wngwi rang puisa malik wngwi tongwi mankhamu, ang abono tai aswk swbai sanani thangna nailiya. Tamo khe ang kubuiono tongnai, tatal bai le paijakya. Hwnkhe norok jotono no o kok bo kwcharo, Phaidi, chwng bai chwng khoroksa tei khoroksano chubachu rilaiwi, khoroksa tei khoroksano bwkha rak rilaiwi, chwng bumungni se samung kotor hwnwi samung tanglaiwi thansa khe yapri selaiano. Jotono no belai belai hambai. Chwng bubagrani logio Tipra dopharok thansa. Belai belai hambai.